Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Oke, selamat datang di channel saya, yaitu Dragon Max Rizky, dan kita akan bermain nasi goreng. Nasi goreng ini adalah game Indonesia. Oke, langsung saja. Saya namakan ini adalah warung Meguso. Di sini adalah warung saya di Medland Cibitu. Oke. Wah, mantep. Oding. Oke. Selamat datang di dapur. Ayo kita mulai memasak. Tentukan 2 buah bahan baku, minimal 1 beserta alatnya. Oke. Apa ya? Bahan-bahannya aja. Kita kasih apa ini? Apa ya? Saya tahu. Telur rebus. Telur rebus. Ikan panci. Dan ini adalah, kasih apa kita namanya? Ini. Dan jadi apakah ini? Bok. Ya, kita berhasil, Bu. Kita mendapatkan bahan telur rebus. Oh my god. Dan ini tangan saya. Ya. Saya akan beli bahannya dulu. Sini sih. Nih, baskamnya. Nah, saya akan membeli bahannya itu. Bahannya apa saja? Pertama, ini di sini adalah warung. Kita perlukan apa aja ya? Di toko daging. Dibawa aja paskalnya. Saya testel dulu daging nih. Kita beli yang segini, 1 aja kira-kira. Dapat udang 1 juga. Dapat sosis, sosis ayam 1 kali. Ini udah dapat semua ya. Dan di sini saya akan di sini beli bumbunya juga, minimal 5 aja. Yo lumayan. Selada, cabai rawit, cabai merah, dan segitu saja. Daging sudah, sayur udah, tinggal bumbunya. Kita beli yang ini aja. 5 kali. Garam. Oke, lumayan. Ini merica, bawang putih, bawang merah, dan sudah tak ada. Dan warungnya itu kita akan membeli apa ya? Di sini saya akan membeli nih yang namanya cabai rawit 2. Wah, ini gula merah nih. Saya penasaran dengan ini. Nah, ini udah. Dan sini kita beli 5 Lex. Oh iya, gak cukup ya.
Oke, kita mau dekorasi rumahnya. Bentar. Ini durasinya sudah mantap. Tinggal ininya nih. Gunakan dulu di sini pistonnya. Sebenarnya ini, nah jadi cakep. Cari di sini, nah ini cakep. Tekan sini lagi. Sini bagarkan dinding, ya lupa ya. Ganti ini. Nah, cakep kan? Sini dindingnya, jangan pakai kayak gini. Oke, ini sudah didurasikan dinding-dindingnya dan hiasannya, dan kita akan memulai memasak. Yaitu masakannya itu adalah bikin tahu rebus, tahu kecap. Ayo coba. Pok. Irian. Mana jadi irian? Kita open dulu. Dan ini sudah ada kencur. Kita akan membuat bumbu-bumbunya. Bumbunya itu adalah apa ya? Saya gak pandai masak nasi goreng kayak gini, susah. Bakso, gula merah, udah segitu aja. Lalu kita ulek ke sini. Aduh, paksa up lagi. Oke, kita akan membuat apa ini? Saya sudah berulang-ulang kali, jadi itu gosong-gosong aja. Dan kita kasih minyak, dan kita kasih ininya, kasih wajan atau kuali. Ayo kita coba. Pok. Yes, kita akan. Wah, oh my god, dapat nasi goreng kambing satu. Dan ini baru satu. Iya. Coba di sini dulu. Kapan saya coba? Nasi goreng ini sangat lezat. Wah, saya gosok-gosok. Coba saya tahu hasilnya banyak sini. Orang saya ini reliknya nih. Ini ada jadi bintang, dibuat 3 kali. Meteor dibuat 8 kali. Telolet dibuat 7 kali. Telolet. Nasi dibuat 3 kali. Taco dibuat 1 kali. Sumatera dibuat 3 kali. Jawa dibuat 5 kali. Kalimantan dibuat 4 kali. Sulawesi dibuat 1 kali. Ria dibuat 4. Melodi dibuat 4. Kolak dibuat 4. Tangan dibuat 4. Landak dibuat 4. Dan gurita dibuat 4. Hasil saya ini aneh-aneh daripada gosong. Dan saya tidak pandai memasak nasi goreng. Ini relik ajaibnya apa? Ya, kegagalannya ada telolet, ada ini ada yang takut juga nih.
Ini takut. Jadi ini bingung saya. Dan saya akan oke guys. Oke kawan atau guys. Cukup di sini saja videonya. Subscribe dan share di sini. Share, subscribe, komentar atau ketik berlangganan biar Anda tahu ada video baru di Dragon Next Rizky. Oke, sampai jumpa lagi. Bye bye dan kita off dan stop dulu videonya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8